su oči demokratske srpske javnosti uprte u Crnu Goru. Zato glasajte za gospodina Đukanovića. I samo ko je od bola lud još hoće nekud u vis, u dalj. A ja, kao i vi, želim i u vis i u dalj. I zato svoj glas od sveg srca dajem gospodinu Milu Đukanoviću. Izaberite ovog brzog, pametnog, dobro obrazovanog čoveka koji ima kulturne potrebe. Bićete jedna od retkih zemalja koje ima predsjednika koji ide u pozorište i čita. Svoju pobedu Milo Đukanović će predati vama, svome narodu, a ne kao što bi neko učinio svome tutoru, svome predsjedniku. Vaš će primjer učiti pjevača kako treba s besmrtnošću zboriti. Živeli! Zašto sam ovde? Zato što se ovde u Crnoj Gori pojavio čovek koji može da nas povede, to jest da nas vrati u svet među druge. Verujte da su oči demokratske